Аны классический джаз истэбит бүгүн. Если авторское праволары хайалатахтар. Раз, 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 раз. А, ну, вроде бы звук нормальный. О, Кирилл, здорово, Айтал, здорово, Саха Якутия, здорово, Мои... Мои хейда. Здорово, дед, здорово, мистер Молдес, Мелдос, то есть, здорово. Якут Краш, Сережа, здорово, Дрон, Вейрон Плей, здорово. Бүгүн мээнэ просто лайтовый стрим, суббота күн үммүтүнэн, онон сибээстэн биһиги стримныыбыт, хайыыбыт, олоробут, мээнэ бириэмэбитин атаарабыт диэбиккэ оформлениены кырдык уларыта хатаатым бүгүн антыком үчүгэйдик сүгүн табыллыбата тоҕо эрэ бюджеттерим үллээп булаанылар мен манна стикердары добавляйды хатаабытым который только Steam стримҥа отображайся гынар туохтары ништяктары онтукаларым эме табыллыбатылар былах ну Баар, если кому не лень, то можете стикер задонатить, он баар көрүөхпүт үлэлиирин суоҕун. Ким өссө оны тохолунаҕай. Миэхэ солунум диэн туох. Мин пятницаҕа бэҕэһээ анализтарбын туттарбытым. Рентгеҥҥэ түстүм, диаскинтез туттардым. Уонна озвучкалаатым туохпун. Человек бензопилалын там, конечно, жестко элбэх туох бар косяктар бааллар. Кстати, мен маны сабан кием маны хоспун мех маны биир кыраки хос бар. Диэхэ хортонунан оҥоһуллубут хоһум. Манна мин спокойно олорон озвучкалыахпын сөп. Как идет озвучка? Ну, полным ходом диэхэ неделяны быһа озвучкалаатым. Мин, значит, понедельниктан ыллым. Он на человек бензопиланы вообще ебашил 24 на 7 индин хантан ну с перерывами конечно киһи жестко хал болар биир ту постоянно дьарыгынан дьарыктанар буоллаҕына ну если даже маны кайфово буоллаҕына да ну син бир хөп буоланалар ки оны мин хөп буоланалым билигин просто хынньанаары индия курдук стрим холботум уонна эһигитини кытта кэпсэтээри и сказать то что типа озвучка буола турар хайыы турар үлэлии туралын до сих пор кстати миэхэ аны чэй бар де улахан короче тох көрдөрбүтүм этэ көрдөрбөтөм этэ ду вот короче часка ебать улахан төбөм сааччы улахан посмотрите короче о көр мин уонна мин төбөм блядь ебануться да манна короче хоруктаах тупой бай мана попей говна диэн руктаах миэхэ Вот. Ол им бүгүн чэйиэхпит. Кимдэ, блин, эми эрийэн эрэллэр миэхэ. Стрим буолла даҕаны миэхэ ким эрэ эрийиэхтээх. Стрим буолла даҕаны миэхэ ким эрэ эрийэр. Литр чая, да, литр чая диэххэ. Сылаас буолбатах тымны тымны чэй тоҕо диэтэргэ сылаас чэй истэхпинэ аны миэхэ маны стоматиттардаахпын айахпар һэ бу өттүнэн оны бу өттүнэн бар онтугайым жестко аһайан киирэн бараллар зараза ол иһин тымны чэй иһэрбэр тиийэбин сылааска жестко аһайаллар аһыыны сиэтэхпинэ аһайаллар сладкай сиэ охтаахпын тоҕо диэтэргэ сладкай буоллаҕына хайыыр тоҕотой өссө элбээтиннэрэ баҕар диэн сибээстээн ол иһин Просто чай. Едем. Без сахара, без ничего. Бля, чай ыларга хачым тиийбит ол иһин воду ебашу. ну, вода всему голова диэни билэн да. Даже килиэптээҕэр туһалаах дииллэр. Так что ебашь воду только. Да. Саудаде ынан привет, привет. Привет, Баҕар тугу онньуохпут диэн темаҕа мин баҕар Overwatch онньуом. Ну, конечно, эһиги эмиэ бу аһый онньоон эрэр те абааһы онньуотун диэххит, но, конечно, ну, тугу гыныахпына, онтон ураты пока туохта онньуур онньум суоха. Мин, если одиночно онньуулар онньоон саҕалаатахпына, то эһиэхэ вообще тоска буолуо. То диэтэргэ онно просто тупо мин экраны көрөн баран олоруом туох курдук. Divinity, например, онньоотохпуна оннук буолар. Го ойордум. Та потом таарыстарым там го диэтэхтэринэ суруйуох буолбуттар туохха дискордка. О, блин, трубка ылбыт киһи маны постоянно бу бачча улахан литралаах чэй постоянно тутарга эрийдэх баайым. Вот, эйиэхэ уонна туох солун бар? Үөрэнэ дьаат, хайы дьаат, каникул бүттэ, сеплигин буолан жестко семинар. Эй, ту, блин. Сессия эмбиота саҕаланар да или уже ааста ду? Я просто хз мен уже үөрэммэтам ыраатта, так что так что уже умнан эрэбин даҕаны. Маатыран аҕыйаабыт курдук да не мен маатыралаатахпына маатыралыыбын вообще жестко сапожник курдук. Дьаабы. Кстати, он сапожниктар жестко маатыраттар дииллэр да мен биир сапожнигы ну мен олохпор биир сапожнигы көрбүтүм киһим вообще төрүт спокойнай баҕайы там кыырбат хайабат даҕаны вообще ну просто дьоннор ону курдук тугу оҥорбуттар ярлык оҥорбуттар что ли сапожниктарга барахсаттарга кини вообще кыырба хайабат даҕаны он просто такой бэйэтин дьыалатын олорор олорор гына олорор и все дьоннорго вообще ким даҕаны кимиэхэ да мэйдээбэт кыырбат Несколько зачеток сдал диэккэ а ну молодецтар вот зачеттаргытын кытаатан үөрэх туһунан теманы ырыа тиин диэбиттэр аҕай миэхэ мин ити Гарри Поттербын елка хайыатыбын мааттан быһам Төмү толкуйдуу сатыыбын даҕаны тупой бай идеялар төбөбөр кэлэллэр ну диалогтар тупой бай буолаллар а так идея это нормальная эти помните сцену короче туотай бастакы Гарри Поттерга Снейк кэлэр батта оны үөрэтэр батта эти оҕолору и говорит типа сегодня не будет никаких э, типа волшебных палочек заклинаний раз прочих я просто буду сейчас э, вести лекцию Индия курдук туора туора диир батта вот өйдүүт оннугу бастыычааga Гарри Поттерга вот ол тема э ол сценаны ылан баран типа обыгрывайдары гына оттон еще типа үөрэх туһунан Индия курдук вот Димас, я знаю, ты здесь отправить дискретку Чё? Кстати, эһиги сорохтор туохха үөрэнээт тоҕотой дистанционно Сорохтор өссө даҕаны дистанционно үөрэнэллэр курдук. Или вообще насрать, сиплем бары дьаллар. Типа коронавирус тохтообута, все дела, так что можно. Там уже хайыққа сөп. Туота. Үөрэххэ сылдьыахха сөп, хаамыахха сөп. Пятница 13 кстати, если кимиэхэ баар чайдан кибээрин мен баҕар Баар хаан эрэ эмиэ стрим холбом. Уонна пятница 13 бүгүн онньуохпут диэҕим чаты кытары. Вот довольно семейно элбэх дьон разговаривает пятница 13 Там эти Паулмем, Аялга, эти Талталга, өссө кимиэхэ Юраҕа бар. Өссө оны кимиэхэ да хрен дьон разговаривает. Валя не от хомойохин. Валя такой, Эй, Иван, да ну его нахуй, зря покупал, говно игра, мачете, мачете, говно, день каспида. Ким Корбитол видео. Вот. А, кстати, эти видео восстановляй да киду. То есть миэхэ эти видео өссө даҕаны сытар туохха. Туохха миэхэ архив бар, бэйэм архив ой, архив барытар. А так видео недоступной была это. Ну, это доступной, да, мен көрөм блин, доступный, да, доступный буолбатах. Ото мен өйдүрбүнэ мен ютубтан летсплейдер бартан хотторбут курдук буолаатым. А, нет, бар эбит, бар эбит, бар эбит, бар эбит. Вот, көрүҥҥүтүй бу. Опа-на, бу, буар, мачете, мачете. Бес тысяча просмотрдаах батта даже бу GTA хэттэ тыһыынча почти он тыһыынча. Ол бэриэмэҕэ да я жарил как мог, ол контент делал жесткий, прямо сүүс 19 тыһыынчалаах просмотрдары изи оҥорор этим вообще ааһан вот көрүн көрүн даҕаны бу оҕо он тыһыынча вообще ааһан би он тыһыынча вообще ааһан хайдах вообще Так я скатился. Не, так на самом-то деле хас сыл ааста уже алта сыл ааста, чуваки. Так что былыргы видеолар набирает просмотр до сих пор было. Син Допустим, мен бу видеоны, допустим, хас эрэ сыл анараа өттүгэр таһаарбытым эбитэ буоллар эмиэ туох буолуо этэ жестко просмотрдаах буолуо этэ хотя не актуальный. Вот. Почему не ДБД да? ДБД? Мин а, ДБД онньугун да оһохто дии. Мин ДБД онньооппун тоҕо диэтэргэ хөп буолааммытым. Конечно, периодически киирэн онньуохпун сөп, доҕотторбун кытары, но не более, типа, задротигым аппын кинилэр курдук. Вот эти Валера, Кристина, там, Лагер, там, Троин диэн таарыстарым да. Кинилэр нар пасана ойнаан тахсаллар эти уонна туох кайфын ылалларын билбэппин. То есть маньяктан куоталлар, куоталлар, квесттары толороллор, толороллор уонна бэйэлэрин токсиктыыллар. Уонна маньяктар либо токсиктыыллар уонна бүттэ. Короче, и в чем кайф мен пока билбэппин. Ну, я бы я бы понял, если типа туох, например, допустим, Хан Шоудан онньугун дээн, жестко элбэх фраг оҥороон и кайфуешь, короче, а, это мен крутой бонин диэ курдук бэҕэр дакаастыгын А так ДБД-га чё там? Куота-куота айдьаан маньяктан уонна туох туох үчүгэй ылаан. Басанча интэриэһинэй этэ ДБД там абаалартан куотаан все дела таарыстаргын кытта оонньуун. Да, онно хас күллээх үчүгэй. А так в полном серьезе дьоннор оонньуулларын өйдөөбөппүн мен оонньууну. ДБД как БДСМ да билбэппинэ. А, что за игра? Что за игра? ДБД диэн, короче, Dead by Daylight диэн дьиҥинэн. Аны кылгатан ДБД дииллэр. Мех канал бар, кстати, бар, вот, зацените его. Вот, ДБД диэн туох оонньуутун. Манна киирэн көрүөххүтүн сөп. Манна киирэн көрүөххүтүн сөп. Кстати, вот превьюшка, самая четкая превьюшка. Кстати, элбэх баай дьоннор тоҕо домик озвучкалаан бүттүн дииллэр. О, дьон бэт киирдэ, приветтэрин. Тоҕо домикса озвучкалаан бүттүн диэбиттэрэ. Уже э, как бы поколение уже не то диэх курдук буолан эрэр, что ли, он хэп буолан домиксан. Миэхэ до сих пор онно сыталлара туохтар домикс видеолара маннык мунньустубут там туохтара архивтара диэххэ сиплин көрдөрөм. Вот көрөөт типа видео для озвучки да и манна ханна эрэ баар буолуохтаах или манна буолбатах а вот YouTube диэҥҥэ бар эбит о домикс вот бам нахуй типа бу барыта сыталлар Филтиферинг даже озвучкалаһатаабытым ону хаһан да көрбөккүт буолуо тоҕо диэтэргэ уже утерянная вот озвучкаларга короче бачча элбэх видео бар Американский психопат озвучкалыахпытын баар вот братья диэни вот э, человек бензопила сейчас э, в, в работе впритык диэн киинэ я Таня диэн киинэ Леди Бёрд Мови 40 43 ремейка типа Остров проклятых, Уэйн, Властелин колец, ну пока Хох и Игорь Тохталан джентльмены, Игра в кальмара, Особо опасен, Удивительный мир Гамбола, прикиньте, туохха реклама туттарыгына вот чайной элбэҥэ там мин хаһан эбит в будущем хайым диэн санаабытым ремейк курдук оҥорон көрүм диэн санаабытым эти Тиитэби кытта кэпсэтэн баран но Тиитэп так и не ответил миэхэ вот онон оннук короче вот прикинь если мин ремейк оҥоруон да эргэ видеолар бар онтугам жестколох ебать типа чайной элбэҥэ ремейк представьте себе просто типа Тиитэп иҥкэлэр миэхэ ону кэпсэтэбит хайыт ну хотя кини деревня олоробот кэлбэтэ улахан даҕаны а кстати зацените вот какую штуку о о аны кынаат Ону аны кынаат не типа туох тиаантанар это бу аны говно типа мин туттуоппун бу миэнэ буолбатах просто товарым бэҕэһээ кэлэ сылдьан умнан испитэ слава елка Сеплинчатка көстөр оҕоло баар привет если что хаятым сайдым Эти Илон Маск курдук мем бар батта, который табахтыр батта өйдүүт. Оны типа, чё? Типа хатан ылбата Индия курдук хаддар никканар. Ол курдук, прямо ону курдук ощущениялаахпын миэхэ, инник хаятахпына. Бурулаатахпына вообще туох кайфа, туох вообще үчүгэйдээн билбэппин даҕаны. Вот табахтыр эми то же самое. А, травку курил, да, вот он, он. Он, он, это вот мем бар это. Epic Game геймнер босхо они бере сылдьаллар. Э, да, кстати. Кстати, оннук инньэн бар это вот. Мин кинилэр тустарынан вообще умна истим дии. А, уонна Валялаах кытары да биһиги толкуйдаатыбыт уонна баҕар биһиги төрдү, прикинь, төрдү, төрдү буолан барахсаммыт God of War хайан көрүөхпүт. Атылаһан көрүөхпүт. Но пока неизвестно. Пока ыларбыт, ылбаппыт биллибэт. Тоҕо диэтэргэ русская озвучка сох диэбиттэрэ. Ол иһин биһиги либо дискэнэн ылыахпыт декабрьга. Билбэппин эмин, если что. Говорят, God of War говно. Реально, туох да саҥаны аҕалбатахтар. Биир оружие добавляйдаабыттар, симэни аҕыйах мовсет эбиттэр. Она ровно такая же игра, типа противниктар эмиэ, конечно, бааллар саҥалар, но улахан инновация Индия курдук суох. Инновационный буолбатах. Ну, Call of Duty не потом. Ну, Call of Duty туох особо булар кроме сюжетки, что ли, да? Ол курдук, типа. Ол иһин, ну, ради сюжета, может быть, оонньоон көрүөххэ сөп диэбиттэрэ, но не более. Мин, например, наһаа улаханнык кэтэспэппин мин тугу God of War. Ну, то есть, о нем, конечно, егитни кытта вот стримҥа. Ол эрээри типа наһаа фанат фанатизма суох. Тоҕо диэтэргэй уон ахсыс сылга God of War тахсыбыт, ну, уон ахсыс сылга тахсыбыт God of War миэхэ особо улаханнык типа үс сүрэхпэр киирбэтэ диэххэ. Оонньообутум умнаан испитим уонна баран испитим. Ну, короче, платина ылбытым уонна баран испитим. Иккисинэн эти оонньууга хаһан төннүбэтим буолуо. Зачем? Боевката, да, син үчүгэй, ну, ол да буолар ни о чем. То есть мин самый ыарахаҥҥа оонньоон көрбүтүм God of War онно полный шлак. Эйигин биир охсууну бары өлөрөллөр. То есть эн оонньууну быһа эн типа бог войныгын, блин, God of Warга, да? Вот таҥараҕын на, который, блядь, Олимптан там Зевсы ылан бырахпыт эҥкиэ да? Вот. Уонна ханна эрэ рандомнай ин туох этэ рандомнай ханнык эрэ абааһы кэлэр скандинавскай да уонна биир тычогунан иин өлөрөн уровень сложности самый ыарахан уровень сложности опа бүттэ нахуй God of War блин тупой бая то есть ыарахан оҥорор эбиттэрэ буоллар да типа биир тычоктан өлөр гына гыммат гына ханна эрэ туох эрэ атын туохтара эппиттэрэ эбитэ буоллар туох испытаниялара Индия курдук туох эрэ на время булуохтаах Индия типа такого то есть хайда эрэ маннык определеннайдык өлөрдөхүнэ биирдэрэ кини например уже өлөр буолар ыарахаҥҥа оонньоотоххо Индия курдук то есть баланс жестко куһаҕан мин эмиэ ситэрэ ааспатаҕым диир вот дисканан атылаһа туох атыламмата буолуо да не дисканан атыланар по-любому кини только декабре декабрьга буолар короче кэлэр биэхэ Россияҕа а так PSN-ҥа син бир киирэн атыласпаккын онно типа турецкай эбэтэр туох этэ украинскай либо турецкай либо туох туох этэй польскай аккаунт оҥордоххуна чоно биирдэ онно русский языктаах буолар үһү диэбиттэрэ сураҕа билбэппин а так турецкайга русская озвучка онно просто мен билэрбинэн туох эрэ туох эрэ субтитр эрэ купил Battle Pass о мин атыласпаппын Battle Pass вообще Зачем? Өйдөннүнэр эти акаралар Blizzardтар. Тупойдар батта, блин. Хайда, о, блин. Хайда маны итник тупой байтык токуйдулар эйде тухтарын. Тоҕотой. Монетизацияларын. А то нормально это дело. Лутбоксер это вроде бы поощрительно и туох это. Туох Ну, то есть нормально үлэлиир этэ. Сүгүн тыл булбатым, короче. Ну да, если эн вот уровень ыллын эйэх контейнер түөр, эн арканы толордун контейнер түөр, онно обязательно туох эрэ предмет бар. Онтон билиҥҥи тугу ылан көрүөххэ Overwatch даҕаны онно Battle Pass туга бар бесплатная, условно босхо который босхоҕо короче хас эрэ икки эмоция кэлэр биир лучший момент кэлэр хас эрэ граффити кэлэр уонна ханнык эрэ туох эрэ фигнялар короче оннук гынан биһиэхэ где-то бес ну уончака эн туох бесплатная штука берэллэр оҕуһун предметтан. И то он говно короче. Зачем стараться? Зачем? Тоҕо онньуохха наадатына чоно вообще ханан өйүм хоппот. Valorant онньоотон да Э, кып-кырдык онньуу дьиотун, только сөбүлээбэтэ. Когда Microsoft окончательно купил Blizzard, оннук буолбутта диин да. А, не, оннук буолбатаа буолла. По-любому эти кимин барбыта батта, как его? Джефф Каплан. Overwatch главный директордара. Вот главный киһилэр барбытын кэннэ верхушката уларыйбытын кэннэ дьэ дьоннор хардара уларыйааммыттар буолалаах хайдах Вов онньугун да хоо. Олох бархаан да ньоотоом сүгүн. Доталыгын да, не, дотана эмиэ ньооппукаан даҕаны. Там эти моба диэн жанртан мин чэ Overwatch эрэ ньоон бүттэ онно. Ото мин өйдөөбөппүн эти вот көрөбүн типа лучшие моменты доте индия курдугу да просто миэхэ коллегалаахпын туохха бииргэ үлэлиибит короче үлэбитигэр и вот кини дотанан короче барахтарар он көрдөрөр батта миэхэ ну типа просто вот смотри типа что он делает типа я такой көрөбүн он ни хрена не понимает буола турар туора лига буола турар это ол береме да ровно тоҕо international буола турар да онно абы абы инди дии олорор онтон мин вообще тугу өйдөөп вообще тух ким тугу гыннай хайдах буолла индия курду харама тугу да өйдөөбөтө Тоха League of Legends эмиэ оннук курдук буолар по-любому так что мен эмиэ билбэппин Мин өйдүүрүм диэн, короче, шутердар, чэ, шутердар баҕас өйдүүбүн, уонна пошаговай стратегиялар иһин. А так, үөһэттэн көстөр ол месиваны өйдөөппү. Вот обидно баарым этэр это, что туох диир это. Хана эрэ дьоннор, короче, биир тыаҕа охсо-охсо сылдьаллар, оны сүүрэ-сүүрэ бүттэ, онон бүттү, бүттэ оонньуу диир. Блин, мин Fortnite Качай долларом, что ли? Что за херня? А, мен просто библиотекалар киирдим. А, то есть Epic Games бар киирдим. Меха была просто то хайан кирен барды, обновляйдан кирен барды сразу. О, нифига себе! Shadow Tactics бесплатно беролар. Хотя меха PlayStation мар бар, Steam мар бар. Все, давай я все Epic Games бар болдум. Почему бы и нет? Астык пайню, кстати. Кстати говоря, Shadow of Tactics еще и баню. Вот, конкретно. Вот, кстати, задний фон зацените, хайдай. Epic Games мантатын гуляпаем. Көрөт бу, блин. Бэм нахуй. Типа, киһи хараҕа маны тестер по-любому. Вот. Ёб твою мать. Тоҕо маннык гыналлары Epic Games вы что тупые что ли диэхпин баарым. Тоҕо темный теманы нахуй турураҕыт оччоҕуна. Если хырдык буоланалар буоллаҕына. Аккарылар вот. Ханта мен тылбын истиэхтэрэй да вот вот киирээт короче скачать диэни баттыгыт ну то есть получить библиотеку диэни баттыгыт эйиэхэ опа барыта мушмаан буолан алар эрдэттэн барыта мушмаан оҥороххутун зачем оччону хара экран оҥороргутугар о блин жестко вырви глаз просто дискомфортно дьаабы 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 а, GMK Бейонсе Спасибо большое. Спасибо. Кстати, стикердер ким дааны боруолан көрбөтө да? А, блин, о! Я тупой. Давай маны гынам. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас. GMK мен эйигин, короче, туоххай бээр гыммытым. Под э, этим оҥороору гыммытым. Типа вебкам аннытыгар типа эн аатын сүүрэр курдук оҥороору гыммытым. Онтуган буолан сүгүн табыллыбата, сори. Сиплен хайыгым. Көннөрүөм этэ. Ото мин тохпун көннөрө сатаабытым маҕантан бы оформлениебын. Статистика стрима, бүгүҥҥү донаттар диэн киирэбит, манна да... Не, манна бегущая строка диэбэппит, биһиги слайдер диибит. Слайдер диибит, уонна а, дизайн диибит, а, уонна... Бэрэ-бэрэ. Ханнык эрэ шрифт заебал бай крутой бай шрифт баар этэ. Бу что ли? Не, бу буолбатах. Блин, өйдөөппүн ханнык крутой шрифт туттууппун ааспыкка. Так, туох дииллэрий? Майнкрафт онньуха заебал. РТС игин оонньуулары ордоругун ду? А, РТС игин оонньуулары... РТС диэн туох этэй? Ролевая так... тактичная сука. Я не знаю. Вообще, туох диэн буоларын билбэппин. Умнайсың, сори. Ой, хайдах качайдыбыный да бастакы чааһын атыыласпатах буоллахпына о билбэтим мех вопрос мех буолбатах эти вопрос мин то есть мин бастакы чааһын атыыласпытым меха бесплатно качай качайдаабыта иккиһин хайдаҕын билбэппин сори туохха хайа ютубка хасыан билиэххин сөп а то мин реально көмөлөһүөм суоҕа эйиэхэ Аа, кэллэ дизайн, дизайн, дизайн. Just диэн ааттаах шрифт. Блин, жестко крутой шрифт, если что. Just. Дизайн 9, манна киирэбит. Слайдер, дизайн, манна. И манна, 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 ханна баарый? Чэ, эйиэхэ көрдөрөм эрэ, эһиги чтоб не скучали. Тугу гына сылдьарбын хотя бы билиэххит. Ща. Шерифка дьүмаат буолата. А, кэллэ. Вот. Жирный 9. А, и все. А, уонна давай маннык обводкайын э тенин эбихула опа во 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 все по красоте я кыратык маннык үөһэ аллара түөрүөххэ и все сохраняй диэбит онно копируем ссылка блядь и онно манна вставляйдан киэбит Кып-кыракый дикарынгыти ол. Че за фигня? Не-не-не-не. Таманык барсыбат. Ширина где-то 500 хача. А, не, аһары кыракый диэми. Хайдара аһары кыракый. Карта кулаатынан берем эми. Так, ширина, высота. Ширинатын чэ уон диэхэ. О, вообще жестко по красоте улот. Вот, он донатаучоннор типа дьиҥэ көстөн иһиэхтэр уонна алдара. Красиво-то, красиво. Вот, вот, көрүҥүс просто абы. Не, а так еще нормально. Кстати, мин топ донатердары оҥоро сатаабытым ээ. Ол сериал көсүө паламмыттар дии тоҕо эрэ. Ща, тохтоо, мин топ донатердары билин көстөр гына оҥором эрэ. Топ донатердар жесткайдар буолла. Кинилэри надо уважать по. Топ донатердар тоҕо көстүбэттэрий, come on. What the fuck? То? Интересно. Может, ссыл... ссылката сыыһа турар, что ли? Да нет, вроде бы все. За все время показать вашему крупнейшему... Ага, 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 ага. Вот, сохранить. Копировать. И вставить уонна. Үллэбэт. Тоҕо А, стратегии в реальном времени. Э, стратегии в реальном времени хатаҕаппа Меха пошагово еще. Тип, типа пошаговайдара мин быдан ордоруна. Так, очон маны кыныха. Браузер диэбит сөп. Опа, сейчас. What the fuck? Тоҕо көстүбэттэрий? Тоҕо топ донатердарым тоҕо көстүбэттэрий? Они у меня пропали, что ли? Топ донатердерка дьикти көстүө паламыттар дии. Может, сверху диэххэ надо сохранить онно. Музыка иһиллэр да ехе, музыка кып-кыратык иһиллэр курдук миэнэ. Мне кажется, что люди э, именем Коля любят такие, такую прическу, да. Кареда, типа маннык да. Маннык олороллор. Здрасте, Мантась. Здорово. Не, только көстүбэтий. Это фигня какая-то. Донаты за год. Давай донаты за год тех, вот просто чисто для интереса. Бар ссылка миэнэ үлэлээбит. А, о, бу үлэлиир. Бу үлэлиир собака. Онтон бу топ донатердер за все время тоҕо үлэлээбэт. Я тебя удалю к чертям тогда, мразь. Так. Топ. Топ донатеры диэххэ онно вот сеплин көрүөхпүт. Коля сеплин төһө баайын көрүөхпүт, төһө миигин таптыылларын көрүөхпүт дьоннор. Не, так реально так. Самая общая сумма Самая крупная общая сумма диэн буолара буолла. За все время. Вот толта. Не-не-не, не, не общая сумма, а именно дьоннор ааттарын тоҕо көстүбэттэрий? Наибольшие за... А, во. А, нет. Чё? А почему так? А где остальные-то? Э, тохто, мин донаттарым буолбатахтар батта бу. А, Өйдөөтүм. Бу атын атыттар эбит, атыттар, я понял. Атыттар. Буквально, ага, за все время 9 количество. Ну, давай 50 лучших суперских э, красавчиков делаем. А, то на список ТВК слайдер 9. Аннык. Скорость таманык буоллун. Нормально. Дизайн, стиль. И манна, манна, манна крутой шрифт потом булабыт. Ханна барды. Макалле. Вот, маннык гынабыт. Ага. Сохранить. Сохраняйдыбыт. Мантыкайбытын ылабыт. Ылабыт, манна гынабыт. Потом манна вставляйдыбыт. Онтукайбыт көстүөхтээх, по идее. Может, баппат? Здороволорун гигачаттар диэк. Здорово. Приветтерин. Приветтерин кирбиччаннар. Да блин, топ донатердарым көстүбэттэр диэ. Давай список тех. Почему бы и нет? Давай. Список. Сохранить. Копировать. Ну. Даже манна көстүбэттэр, прикинь, тоҕо да. Амахаян, давай мин разрешение на сю... Ну, маннык гыным. Ну. Даже манныкка көстүбэттэр. What the fuck shit. Список. Бегущая строка диэтэхпин тоҕо көстөр буолуо сиплин көрөр бегущая строкаҕа тоҕо көстүө бэҕэһээ утуйар сытан аудиокнига иһиттим хэп ким кэнин Мавлеев книгэтэ туох диэн ааттаатай ш букваттан тахсар Шаркуны ду шатуны шатын шатыны шатыны диэн туох эрэ диэн этэ хэп ебать хайдара давящая атмосфералаах кинигэ. Өссө он эти звуковой саунды ынырык дьиикэйэ. То есть мен истэ олором, оны гул тыыр, прям нойз тыыр ынырык прям а, ну то нойз диэн, короче, туох жанр бар оннук музыка. Ну хотя музыка даҕаны диэбэккин никты, короче. Ну тыас, просто тупо гул иһиллэр ынырык туп, типа туох киһи төбөтүн баттыыр. Ой наушниктаах ыһытабын, уонна эти кыыс өссө озвучкалыыр, ну ааҕар кинигэни блин өлө өссөм диэн төбөм жестко идиотайын ебать он ол кыта звукун кыратык аччаппытым уонна аҥар наушниктаах ыппытым уонна утуйааммыппын короче онно курдук хасыр турбуппар уже кинигэ бүппүт этэ ну кинигэ а так по атмосфере. туох это, жесткое это. Прям нюча, нюча хоруйааччыта, если ким аахпатах, там жесткое, яркое, жесткое ощущение сөбүлүөн баҕарар буоллаҕына, то можете и про прочитать даже или послушать. Ютубка свободно баар. Блин, я как же я обосрался. Ну, не обосрался, типа, төбөм жестко идет. Он, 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 короче, шок контент Диэхэ. Утяр вот истэн көрөрүн, а так ханна эрэ хаама сылдьар буоллахына просто на фоне истиэххитинэ сөп, конечно, но атмосфера не то буолара буолуо мин санаабар. Өйдөөбөтүм, тоҕо миэхэ үлэлээбэтэй? Может быть, стиль по центр сверху диэххэ Книга про убийство ведь. Ну. Мен ону кинигэлэри ааҕабына истэбин уонна. То есть туохатай, блин. Изысканный труп, коровы, там, старикам тут не место. Это, Кормак Маккарти, то есть кинигэлэрин ааҕабын. Кайфово, прям еще и. Мин тугу ааҕан көрүөхпүн баҕарабын туохатай. Туох диэн ааттаатай, блин, умная Пока один из них не умрет диэн кинигэ. Омуктуу, то есть омуктуу эрэ буолуоххутун сөп. Нууччалыы переводка эти кинигэ о, не существует. Я пытался искать. Реально, омуктуутун булбутум, омуктуутун аны переводтуу переводта ааҕыахха наада аны. Оны свободный доступка ыппат. Типа бастакы эрэ отрывога бар. Не, бу үлэлээбэт дии тоҕо эрэ. Оччоҕо тоҕо бу үлэлиир? Оччоҕо тоҕо бу үлэлиир? Онтон бу үлэлээбэтий? What the fuck? А, көрөлөр. Ебать. Ебать, көрүөххэ давай көрөт Бамна! Уу! Хаччы это биэрбиттэр это барахсаттар миэхэ барахсаттары көрбөк. Сорохтор никтары даже, даже көстүбэттэр. А, может из-за этого? А, качыктана, может онтан алтан сүүн көстүбэт. Ну, көрүөххэ оттон ким ким биэрбитин. Самый улахан зодиак биэрбит миэхэ. Уэнтэ тыһыынча. Ебать, онно биир стрим иһигэр хаһар ыыппыт ээ. Уол вообще мээнэ махараны биэрэн испитим мээнэ миэхэ маннык туттаран испитим маннык кыбыстан хаалаан эрэ. Куда столько? Ну, этэҕинэ. Дуня Шаня эмиэ почти хитин эрэр. Дуня Шаня маны кэлэ-кэлэ донаттааччы барахсан. Редко да буоллар кэлээччи. Анонимнар баллар. Только хер его знает почему. Эти анонимдар диэн туохтар, ну типа никтер хоһучаннар бары хайыллар, мунньусталлар. Денис Спектр, Вася, Вася Үстүнчина, Патамарон. Сорохтор көрөт бу никтары көстүбэттэр де. Странно это, странно. Ой, так. Может из- из-за шрифта. Баар кырдьык шрифтан ылтаан көстүбэтэ буолуо да? Давай оччоҕуна... Не, давай попробуем маннык. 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 Блин. Угу. Текст, шрифт. Сохранить. А, вот. А, не, Симберхох. Говно. Говно. М-да, көстүбэттэр. Билбэтим тоҕотун, тоҕотун билбэппин. Это один донат или вообще сумма всех донатов? Это сумма всех донатов. Типа, биир киһи кэллэ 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 уонна тугу бараан истэйэн да миэхэ уон тыһыынчаны просто так мэ эйин диэппэ уолаттар бу если что бу все за все время короче туох буолбатах туох типа биир сылга биир ый иһигэр прикинь биир ый иһигэр манныгы өлөр дьоннор баар буолуохтара спокойно куртойдан э стримердер мен буоллаҕына за все время манныгы хомуйабын билиэххитин баараат сколько я заработал вообще за все время Джека Ходрутаата көрдөрбүтэ мин эмиэ көрдөрүм блин за все время я получил сколько А, нет, Жекаттаар элбэх эбитэ. Хас буолай таайан көрүҥҥүтүй? ЖК-ҕа сүүс хас эрэ 105 тыһыынча былаата за все время. Миэнэ онтоор кыратык улахан. Прикинь, 105 тыһыынча за все время, за 6 лет. Вот, местник Тимур Хэпкеттен, вот, и Кадремся, блин. Лучше один раз показать, чем вот, увар сумма. Бэмна, миллион, икки, эсте, миллион буолбатах ини, а так, бачча, короче, 217 сүүс. Ну, короче, 100 тыһыынча диибин. 200 тыһыынча. 17 тыһыынча. Во, ЖБ, ЖБ дииллэр. Ну вот столько я вот заработал за все время. За все время существования моего канала миэнэ өлөрдө. Нэпле миитээр элбэх дьоннор донат өлөрөр дьоннор бааллар. Кимин эти регионнаах эти кимнээх ким это Дьулустан Чуручановтаах кролик пролар кинилэр по-любому там миллион буолу. Миллион аҥара по-любому утар буолу. Той хас хас стримами көрөрбүнэн донаттылар дикиннерге. И то она уолаттар бэйэлэрин контеннарын уларыппаттар дип. Нар постоянно танка оонньуулар, ПБГ оонньуулар, Counter-Strike оонньуулар. Бүттэ она. Томит саҥа оонньуу таҕыстаҕына, не, ноль внимания вообще. Мне, нам насрать, мы играем в свои игры. Диэн баран олороллор, блин, он, не знаю, как э, стримеры не развиваются, скажем так. Типа, как будто мин сайдабын диэ курдук эттим, но, блин, это дьикти мин саҥа оонньуулар таҕыстахтарына ону оонньуубун бэйэм хочу атылаһан эбэтэр донат качественно атылаһан вот кинилэр не знаю я не видел что они играют типа туохтары The Last of Us ол раз года бары не знаю наверное постоянно көрдөхпүнэ PUBG оонньуулар буолаллар танкалар оонньуулар буолаллар эбэтэр Counter Strike оонньуулар буолаллар бүттэ Оны э тоска диэн баран тахсан баран олоҕун. Хайдар дьоннор эти регионнах. А, я, я же туох да кинилэр группаларыгар хаанара киирэ дьүтүн булаата. Типа туох диэн киирбитин булаата. Саха сирин топовай YouTube, эй, ну, ютубердара, там, стримердара, диэн, блин, жестко улахан, ну, кринж бэйэтэ хаппытым ээ. Бэйэлэрин хайдах курдук тутталларын сорох дьоннор да. Ебать ЧСВшныйдары сорохтор. Ну, не буду указывать пальцем ким кимнээҕэ да, но, блин, мин жестко кринж хаппытым. Э, а чайник гынар булахына эйин кытта оонньообоппун, эйин диир дьоннор эм бааллар Типа, эн миигин указывайдаап булахына миниин, эмиэ указывайдаап эйин О, мен ону көрөн баран, э, нах, таҕыстым диэбитим. Оны тахсан барааммытым. Она, ой, зря таҕыстын, эйин диэбиттэрэ миигин. Эти WhatsApp группа Ол хаҕана. Кимин бар это сонно ким этэй, блин, умнайсым. Ксей Бакинин бар была это кимин. Если ханара киһи бар это, который Өйдөөппүн никтерин, ну, прям до хрена там ютубердар бааллар. Вообще ноунеймнар эмиэ бааллара. Вообще билбэккэ эйги. Ну, ханнык эрэ летсплейдары устар ханна эрэ уол, уол баара, который вообще бэйэтин эмэ жестко өннөөхтүк туттар эм вот аны кыран баран чукурук тойлах. Мания величия улахаппытын эйиэхэ эн диэбитим. Жестко хайпует. На, билбэппин. Может и хайпует. Зато стабильно стримнылар да кинилэр. Ну, может быть. Аны кинилэр хаччы өлөрөөрү диэ курдук стримнылар дии хорохтор. Типа бүгүн да наттабатыгыт диэ курдук дьоннор им бааллар баттыттан. Блин, пошел нахер мантан. Epic Games. Вот. ЧСВ это что да? Это мания величия. Ну, типа, бля, чувство собственной важности диэн ааттанар, если расшифровать. Бастакы оннук тыл туха иһиллибитэ. Туохатай настоящий детективка оннук иһиллибитэ буолаата. Онно биир киэниктир таҥараһыт киинэ. У, не, у него слишком большое ЧСВ диир. Ну, типа чувство собственной важности. Я же такой охуенный, я же такой охуительный. Правда? Пошел ты нахуй, Диротон. Вот, көрбүт плохотная идея это киинэни. Эй, сериалы. Еще бай сериал, если что, реально. Мэтью Маканаги инниктир. Пабыга оонньуур дьон элбэх саха сиригэр да вообще бырахтараллар бат пабыга оонньоон. Наар постоянно биир же оонньууну оонньоон тугу туһаналларын билбэппин даҕаны. 14 регион да саҥарды иһиттим итинник киһинини. Ну, как бы давно на слуху было это. Хаһан тугунан иин биллибитэ, что киниэхэ тоҕо Ханар киһи до хрена сумманы киниэхэ донаттаабыт этэ диэ курдук. Там долларынан что ли тугунан да. Онон биллэ дьиэта бастаан. Ну, а то мен кини оннук билбитим. И все. А потом вообще, не знаю, забил на него. Билбэт этим, билбэт этим, пока меня не, не вызвали диэхэ туохха группаҕа. Регион үөҕэтэлиир донаттаабат көрөөччүлэри да. Даже так? Не, я все понимаю, блин, но это же э, слишком не это. Үөҕэр, если вот эн нищебродкун, блядь, очо көрөмө стрим, мне не курдук это что, ну, не было. Это, во-первых, некрасиво, а во-вторых, он что, охуел? Нет, будем честны, это них может дьоннорго просто тупо хаччылар оох буолар, может просто оҕолор буолар, маамаларын кошелектартан уора-уора пап буолахтар. Может студенттар, которые вообще хаччылара суох саарама. Не все же, типа, богатые. Ладно, мен давайте кыратык тэйэн кэлим. Эһиги пока джаз истин. Мин кэлем мин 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 көрө бардым. Мин мин астыы дьон дьигинэ. Ча кэлем. Я быстро. Так, кэллим. Миним оргуйан почти испарился вот тому-то. Так, туох тем буоллай. Сейчас продолжаем нашу дискуссию. Дискуссию. Вот. Хаптайн хан ким да мэйдэбэтин курдук индиина. Хотя дьиэбэр ким да Ол регион тугунан популярнай GTA оонньуур буолан иһин. Ким даҕаны GTA оонньообот уонна сахалартан. Ну, мин хааныр оонньуур этим уонна бүттэ. Я забросил это дело, потому что GTA уже зачем? Интэриэһинэй суох. Да, тоҕо эрэ итинник кулуоннар баалларын үйэҕэ сылдьар дьону чын бөҕөтө астынар. Не понимаю, если, если честно. Ну да. О, худи, худи. Мантыкайгын умна истинде. О. Сайдым, короче. Кыратык. Бүтерем о. Типа чисто для выебона, короче, чат көрүҥҥүтүй мин табахтыыбын. Типа такого. Не, нормально ведь, мин бастан аһыы диэн санаабытым, аһыы буолбатах. Регион ПБГ онньур үксүн. А, кстати, мин регион өйдүүрбүнэн хайаабыт атыа. Мин каналбар киирэ сылдьыбыта хэп. Маны мин каналбар маны киирэ баттыкар. Типа маны киирэр. Блин. О, маны киирэр, оны көрөр подписчиктарбын, оны ебать, блядь, накруткалаабыт, а? Эндир просмотрдарын көрө педде саҕайах баттанаахы. Эндир. Оны хата под стримом кимер хоруйбут это кимер из моих подписчиков. Не, вот Якут Войс бэт нормальный чел, он бээтин күүһүнэн хайабыт это типа озвучкалаан биллибитэ хайабыта. Короче, мин историям кратце хоруйбута, он такой, а, окей, диэбит. Накрутка буолбатах инде чатка жестко говорилар Я такой, блин, барахсаттар көмүскүү хатыылар миигин диэн ханаабытым. Не чугуруктарыттан кыдьыкты көмүскээбит кит жесткай. Не, ото жестко муодархаабыта хайдах о этте тыынча подписчиктаах уонна икки икки тыынча просмотрдаах ин видеоларыгар пахай как так-то Индия курдук короче не надо ото ник диэбитэ короче наар диибин Да мин биир боппуруостаах почта России через реку Лена хайдах туоруур? Билигин никак буолуо. Пока оттон суол сабыллан турар ледоколларынан айаннаан бүппүттэрэ балаата буолбатах да. Чорон бэйби. Чорон бэйби. Туох этэй Слава? Чорон бэйби диэн туох этэй? Чорон бэйби. Ханна жестко элбэхтэ истибит. Чорон бэйби диэн туох этэй кыдьыкты. Жестко күлбүппүт батып потом. Чорон бэйби, чорон бэйби. Кстати, озвучка хаан таһарагыный таһарым сотору. Таасарагыный. Падик. А, па, бу аны Чорон бэйби диэн. Тоҕо Чорон бэйби диэн булаан бутай бу хэп. Ну. Тоҕо Чорон... Тоҕо Чорон бэйби, блядь. Бля, тиийэн дьоннорго. Чорон бэйбылыхын баарбаккын да эн диэн да. Бу анык штука да. Чорон бэйби. Өйдөөн киин, короче. Фу, блин. Барта боруобалаан Мин саахтыы сылдьабын. Давай еще дихаахта. Футболкаң устан барахаахта. Еще было. Бензопиланы, короче, анскай неделя тахары. Если получится. Таатталар стоматологтара Аллах алдьархай буолуохтара. Да, трудно жить, зуб мудрости, особенно в Татте, больно вырубает зубы. Вырубает зубы. Вырывает потахта. Зубы как э, гестаповцы, да. Туох этэ? Мин Таатта сылдьан жестко элбэх зуб мудрости оҥотторбутум Вот бу бу тииспин жестко үчүгэй оҥорбут Бу тиим до сих пор жестко бөҕө. Ну то есть сылдьарна туох да буолбатах курдук түтүү улаханнык хаҥарбаппын манта аллараа тиистэрим вообще бүттүлэр ына. Бу алларааҥҥы тиистэрбин мин куоракка сылдьан оҥотторбутум. Босхо вообще хаччыга реально. Вот Тааттаҕа онно мин типа босхо оҥотторбутум тоҕо диэтэр ону прописанная была мен сидела. Но блин бу бу тиистэрим вообще бүттүлэр на. Вообще их нет диэххэ Хаска оҥотторбуппун өйдөөбөппүн только. Ну, почта до Якутска самолетом, потом на машине. Не знаю, как. Если что, мен оннук вопростарга куһааммын. Уолаттартан куттаччым да. Хаски эрэ буоллун да чё? Слава туох диигиний, өйдөөбөтүм. Хас саастааххыный мин? Ну, хас биэрэн этэ миэхэ? Бачча эдэр кырыһыбай уолга төһөнү биэрэн этэ? Вот туох диэханыгынан Андриан. Так, все, маны туора вопростары куоттардым, что ли? Коля, помнишь, когда ты... А, да, был громкий случай э, и подрались две девушки школьницы. А ох, айда мастер, если чё, то туга эппитин эбит олор. Курение вызывание, вызывает состоятельный рефлекс. Ким билэр. Чисто парить эрэ надо было, да, бу Чорон Бэйби. Чорон Бэйби, короче, чисто мээнэ буру ыытарга чисто для выебонов эрэ диэппай, да? Бүтэрэн киэри буолас, блин, Слава киэни кэлэн баран, бля, Жижа, сука, бүтэрдим аттайын Жижка оны. 15 да. 15 сүүрбэкки. Вот, жестко. А, эдэр бай көстүүлээбин бат. А, вообще, о, вот. 15 саастаах диэн жестко иди. Енді, сүүрбэкки буолбата. Төрдөн бирим, төрдөн бир хаспар маны курдук дьүһүннээмэ этэ олар, блин, вообще кайфовая, жестко. Элбэх кыргыттар ааһан иһэн тоһотор буолам. Ол эрээри себим уже турбат, но ол да олар насрать по. Тохтора? А, компьютером тыырыйт. Кадр жестко бат ж диэн тыһаата. Отут биир, сүрбэттүөт, сүрбэ алта, сүрбэттэ. Вообще тай батыгыт те, пахай да. Пахай чат. Ама мин сааспын тай батыгыт. Өссө турбат енді себе. Вот төрден сааска уже тиийдэхэ уже турбат буола по-любому. Хотя ыйыппытым эми балыга сытар буолам дьэ оҕонньортон оҕонньортортон ыйытам. Да вообще турар да хэпки тиин диэн. Аны порохтар буола турар а сымыйалара кырдьыктара биллибэт. Вот Кассандра сүрбэбиэстээхтир вот кини кини таайда. Ну, сүрбэбиэстээхпин мин. Бу сылга толбутум. Хватит сосать вейпы. Бүттүм, бүттүм. Больше не сосу. Бля, серьезно, и потому что... Не, вот, понимаете, типа... Мужская солидарность, Индия, курдук. Ну, как у тебя там обстоят дела, типа, в сексуальном плане, оҕонньор, Индиин? Тоҕо диэтэргэ, мин ыттаҕым дии туохха балайаҕа апрельга онно короче оҕонньоттор бааллара оҕонньоттор буолаана биир оҕонньор кэлэр уонна миэхэ витаминнаах киинэтэ көрдөрөр диир тугу этэр эбитэ ол мин бастаан өйдөөбөтөм ол ну витаминнардаах киинэ эр киһи дьахтар уон хайыыллар оттон короче хонньоһоллор индир аа өйдөөтүм индиин ону короче ноутбуктаах буолам ноутбукпар короче ону браузерга киирэн көрдөрбүтүм короче ону абы заебись индирим ата оҕонньор блядь барахсан ону сотовайбар миэхэ качайдара индиллерим ата барахсаттар Ону туох наада диибин мин кинилэргэ? Туох это? Интернет наада диибин. Ону качайдыах баара буолуох. Качайдаан биэрэр диэтэхтэрэ. Мин качайдаан биэрбитим. Ол оҕонньор анскы күнүгэр кэлэр, онно миэхэ аны биир пакет маннык фруктов аҕалбыта. Мэ, сиэ диэбитэ. Я такой, абы, спасибо. Ону курдук мен бизнес оҥорбутум балыыһаҕа. Мен кинилэргэ витаминнардаах кинигэлэри, э, киинэлэри качайдаан биэрэбин. Кинилэр ол миэхэ фрукта аҕалар буолбуттара. Вот такой вот бизнес был. биир неделя иһигэр. Онно кыдьыкты реально ас суох этэ. Ну, балыһа астарын билээппат, понимаете, там сибиняһын курдук сороҕор. Туоһа суох туохтар ин, миннэр, астар ин, да, просто мин диэн хайдаа кинилэргэ, мин диэн тэриэкэ, да, тарелка, тэриэкэ иһигэр, короче, туох уу, ортотугар хортуоскана, Он аҕыйах макароннар маны хайыһыйдьаллар. Устаһыйдьаллар. Бүттэн это туох да суох, короче. Оны туо суох батта вообще. Самый куһана диэн. Киһи саһан испэт даҕаны. Вот. Ол иһин такое вот такие вот дела. Я диэххэ сөп. Коля, да ты бизнесмен, но этэҕин Чэйим бүттэ. Чэйим бүттэ. Баран өссө биир чэй оҥостуом. Сеплин сотору кыратык перерывка барыахпыт. Биһиэхэ оскуолаҕа мин диэн уу уонна биир штука оҕурсу да. Вот, типа ол курдук. Ол эн фрукталарынан аһаан сиэн олорбутум. Фрукталарынан аһаан сиэн, сиэн олорор жестко. ЖБН. Вот. Краснодарга эн ол барас бараҕыт хэп. Ну, где типа атын сирдэргэ. Уонна өйдөн көрөрүн эрэ фрукталар төһө сыаналаахтарын. Типа манна икки мөөх бион батты да, килограмм яблок, например. Да кинилэргэ там бар биир мөөх индия курдук. Короче, биир мөөхө жестко элбэх килограмм яблок атылаһан уонна просто аһыы-аһыы олорон саҥа дьыл курдук. Вот саҥа дьылга обычно элбэх фрукталар бар буолалар батта. Ол курдук, короче. Бам, на жестко элбэх фрукталар сии-сии олорон. Мен аҥардас яблокаларынан олором этэ. Биэхэ оскуоланы а, аахпытым. Бизнес потом потом ссать ссать пойдешь, ну да. Чэй иһэн баран иһтии бараллар. Особенно лимоннаах чай истэххэ. Мин аһыы олоробун. Сорян. Давай аппетиккытын көтөҕөр курдук остуоруйа кэпсиибин да. Короче, понедельник, э, пятницаҕа Э, четверка, блин, четверга миэхэ эрийэллэр батта ревматологтар. Оны этэллэр, Коля Арсен, эн сарсыарда алта чааска тураҥҥын биэхэ анализ мочи и крови бериэхтээххин. Хайдайына дииллэр. Ону мин такой, а точно типа хотя бы аҕыска ин хаска мэ ин диибин. Не, ох, алта час кэлиэхтээххин. Мин, блядь, алта чааска турдум, таҥнан таҕыстым, мачаабын биэрдим хайаатым. И, короче, жестко үнтү өлөн өлөн хаалан кэллим, короче, дьиэбэр. Ол кыттан хатаан утуйбатым, короче. Эрдэ уһуктаммын хатаан утуйбатаҕым сүгүн. Оны эбиэттэн киһи аны миигин туохха ыҥырдылар. Эрингеҥҥэ уонна бу манту манту оҥорбуттара, короче, уонна туберкулез бэрэбиэккэлээрилэр. Вот. Аны мен анаратах бардым эбиэ эбиэттэн киһи вообще өлөн баран сылдьабын тиийэбин дьиэбэр аны утуйан аламын короче утуйа сыттахпына аны саатар ким звондур Слава звондур аны эйиэх кэлэбин да диир кэлбитим кэл диэбитим и вот бэҕэ сылдьан вот умна испит мантатын а онно кстати мин туох хомуйдум суточная моча хомуйдум ынырык говно короче туох диэбиттэрэ улахан стеклянканы бул эбэтэр тугу бул диэбиттэрэ там то ну там сок хаатын ду тугун ду да ну чтоб типа раз буоларын курдук максимально типа раз буолуохтаах стерильный буолуохтаах диэбиттэрэ мин суйбутум тараабытым ол тугу литр литр түрдэн хеттелэх короче манык тух бутылканы вот онно короче мочабын хомуйбутум онно короче ону бэрэбэккэлээбиттэр быраастар да уонна обнаружили что у меня до хрена там белков в моче ону гынан короче миигин баҕар саҥа препаратка аныахтара либо эргэ препараппын биэриэхтэрэ эрэйдээх баай короче Здорово, Коля, салхы туох планнаахын да, туох планнаахпын да. Оттон Человек бензопила дальше озвучкалыам, сериаллары барытын, надеюсь, озвучкалыр инибин. Кстати, сорох сериаллары ыныры үчүгэйдэр, типа озвучкалар, вообще чэпчэки баайалар. Ну, не то, что они диалогов мало батах, а просто диалоги такие классные, что прям хочется перевести, он озвучить. Да? Сорохтор буолан ынырык нудный сериалы вообще оны өссө тылбаастыахха наада озвучкалыахха наада он дьахталлар тылларын куоластарын диэн хатаан хайаҕакка дьон бэйэбэр талбакка сылдьан например Макима хайдара туох баайдык саҥарар дии вот холку баайдык уонна женственный баайдык не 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 мин строгой соҕус буолуо диэн санаабытым дьахтар оннук хаҥарбат буолаа дии Эйдэхпэ. Барам бырпах ис лучше, да? Не, бырпах испэппэ. Өссө былааннарга туох баарый? Дальше озвучкалыам, дальше оонньуулары оонньуом, стримнарга, маны курдук кэпсэтии стримнары оҥортуом, дальше үлэбэр үлэлиир буолаам диэ. Ну и, короче, бүттэ олох. Квас хас спирттааҕый билбэтим, но если туох это массыына айаннаан иһэҕит баттады, полицейскайдар бөхтөр эһитин тохтотуохтара, уонна типа мэ бэрэбиэккэлэ туох типа алкотеска да, аны алкотеска эн үрэҕин да, оны квас иһэн баран дьэр булан үрэҕин, оччону эйиэхэ алкотест буланы бу ки испит диэн көрдөрүөҕэ по-любому. Так что перед э, машиной ханна эмит айанныыр буоллаххытына на всякий иһимэн квас уонна туох виноград диэн даже сиэмэн виноградка даҕаны баар буолан сөп. Слава эн туоххун бүтэрдим короче. Туох кайфын кайфтааҕын билбэккэ дьон до сих пор. Чорон baby. Чаткын таннара ааҕаан да эти это хайдах баарынан короче хайдах баарынан ханнык комментарий үчүгэйдик көрбүппүнэн диэбит курдук типичный тата ходишь и видишь граффити в стенах ЧТБ короне ладно норм типичный татинец в городе Якутск ходит видит граффити Ч, ЧТБ корона да М-м, мы популярны стали да Что? ЧТБ диэн тугуй? Мен оны өйдөөппүнэ. Вот. Ыйыталлар ЧТБ диэн тугуй? Что тварь, блядь. Четкий тантинский брелок диэн, да? Я не знаю, то не был. Тоҕо итинник эрдэттэн анализ мочи ылалларый да? Тоҕо диэтэргэ миэхэ препарат аныахтаахтар, ол иһин ылаллар. Мин типа, мин бу типа балыыһаҕа сытабын, пацаны. Мин дневной стационарга сытабын, короче, бу ааты. То есть кинилэр миэхэ наадыйдахтарына мин кинилэргэ тиийиэхпин наада. То есть за свои деньги таксинан такси заказтыым, онон кинилэргэ балыыһаҕа төттөрү-таары барыахпын наада. Вот, короче, мин син бир вот понедельникка син бир барабын мен туохпун көрдөрө бу мантум аналиһын көрдөрө рентген анализтарын ыла уонна короче туберкулезка все-таки тест ааһыахтаахпын диэттэн бу билэҕит тоҕо тоҕо диэтэргэ ити мин препаратым да туберкулезка хаптарыахпын сөп если мен эти кольнусь скажем так эти туохпуна сэппинэн да опа я, я такой сүүрэр буоллум зато туох да иммунитетым мөлтүүр уонна туберкулезка түргэнэ хаптарыахпын сөп хаптарбатах киһи ол ини тибире кэлэллэр дэлби төбөҕөр охсуохтаах да да нет особо вообще охсубата даҕаны Вообще, обордум да оборбатым да. Вообще не почувствовал. Абы хайдана. Хайда, абы. Бараланды. Кэнники. Честный татинский... А, честный тантинский братва, да. Никтен, что ли? Серьезно? Что за отстой? Что за отстой? Че за нах диэхтэрин? Коля маннык гыныаххын английскайды киинэлэри сахалыы озвучка, озвучка сахалар үчүгэйдик өйдүүр өйдүө этилэр. Чё? То есть английскайды киинэлэри сахалыы озвучкалаа дьоҥно сахалар быдан үчүгэйдик өйдүө этилэр. Ну и так оннук вроде бы буолбатах да. Не, типа маннык серьезно дубляжта не, не, мен серьезно дубляж тугун хатаҕаппын. Вот кимнээх дьарыктаналлар эти кимнээх этэ. Мультиктар озвучкалар дьоннор өйдөөппүн ааттарын. Ол бу диэн была это, короче, группаларын ааты. Вот, кинилэр онон дьарыктаналлар, кинилэр баҕас вот могут, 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 короче, симмэни. Кстати, бэрэбиэккэлээбэтигит стикердары. Вот стикердары хайда бэрэбиэккэлиир көрдөрөбүн да. Аны кынаат, короче. А, сейчас. Вот, киирээт баттады. Мин стриммар. Ба, по ссылке в описании киирээт, короче. Опа. Вот. Киирдигит. Онно... Не, бу аны донаттаҕа маны. Пошел нахер дейт. Онно вот көрөт стикеры диэн бар. Вот стикеры талаҕыт. Добавить стикер диир. Онно онно, короче, мен стикердери ону маны добавляйдаабытым. Ну, например, буквусканы да. Эһиги ылаҕыт, улаатыннараҕыт, например, эргитэҕит, уонна вместо вебки манна, блядь, шибан киэҕит, уонна сохранить диэт, уонна отправить диэн киэххитин сөп. Оччоҕуна, оччоҕуна эһиги стикергит манна экраҥҥа көстөр буолар. Правда кайфово? Эбэтэр гигачат иһин бам нах. Вот. Уонна не курдук типа. Ол мин эппитим де дискордка типа э, стикердары ыытан миэхэ диэн гифтары чтоб я мог скачать и вон добавлять. Биир сокой гынан баран. Самый минимальный биир сокой это. Так что так что так. Оннук болор тиер. Ну, идея патта. Типа стикердер очаманы үлэлиэхтэрэ этэ сейчас. А где стикеры-то? А, он Опа. Э, не, почему маны хуйня такая? Взяла, себе стикер. Себе стикер. Ну, бу типа рандом, рандомно бэйэтэ хайыр, короче. Эһиги баҕас бэйэҕит хайдах талбыккытынан, короче, илиэххитин сөп эти стикердэрэ. Мин эти бэрэбэккэлиирбэр мээнэ просто рандомно бэйэтэ хайыр. Нормально этиэхин туох самостикерная Чё? Реклама, да? Шаман Кинг. АБ. Проверка Аллаха. На проверка Аллаха. Вот, стикеры добавляет он. Типа, Рикардо Улалым. Спасибо, Кирилл. Кириллушка, спасибо. Кстати, тоҕо То аллара эти уларыйбата эти GMK диэн Бейонсе кой биэрбитэ көстөн баран турар, онтон эн функторы көстүбэт. Странно. Очень-очень странно. То үлэлээбэти. То сороҕор үлэлиир, сороҕор үлэлээбэт диэ. Блин, билбэппин этого. Что-то у меня нету такой функции стикера. Сейчас покажу еще раз. А, туох киирэҕит? Туох этэй? Описание, ну, ссылка описание бар. Вот киирээт, онно, онно вот стикеры диэҥҥэ баттыгыт. Хох буолан хайан көрөр? Туох этэй? Обновляй, көр. Ебать лицо, это случилось-то. Хаһан да көрбөтөҥ, что ли, мистеребин? Дьоннор хаһан да көрбөтөх буолуохтара да, мистеребин. Еба, бастакынан көрөллөр. А, я думал, ты на Брэда Питта похож. Блядь, разочаровал ты меня, Коля. И не курдук им буолаллар буола Баран чэй оҥостуо киэсэ Я отойду на полчаса к ужин э, иду поставить зеркало. Потавить или то. Нет. Реально бастыгын көрдүн, что ли, э, Геран. Геранжер. Геранжер. Коля, у тебя есть фобия? Такой дохар, меха фобиялаахпын. Чэ, үрдүктэн баҕар куттаныахпын сөп да. Но бэйэм лично бэйэм бэрэбиэркэлээн көрбөтөҕүм. Но вроде бы боязнь высоты бар меха. Ну все, отследить, пробить по IP. Ханна олороргун ханна олорорбун билиэхин бааран Го ойер да. Сейчас. Давай, го ойер. Меха, бля, быттар эбит потом меха. То есть, блядь, чанна. О. Алло. Алло. Месте бар да? Бар. А, окей. Привет, там, кстати. Лакерес, Марон. Айа, бля. Ебать нах. Сейчас мин кэлиэм эрэ. Бүттэххитинэ этэрин эрэ. Чат, блядь. Что за хуйня? Кем жестко элбэх сикирдир донаттаатайым батта, блин. Щелотер булах вот. Ну, что за телепортация? Запушим. Так, мен кратко умуларым барал. Не, көрдүт Крутовая это вот. Не, бу, бу гифка прям кайфовая, блин. Сейчас кадрим. Блин, соттаран испеппин да. Короче, буар. Бу гифка пиздец пиздатый бот. Не, мана, кадра повтор де хаяпты. Сейчас. Красавчик. Блин, мен эдер ыртахпана жестко крапчик. Красавчик. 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 Андриан, спасибо. Блин, элбэх баайдьаннар донаттаатылар. Ща көрөм ким ким донаттаабыт. Саҕа фишканы биллилер, олатар он сразу донаттан кирен бардылар. Спасибо за активность, спасибо за то, за донат. Сейчас көрөм. Ким ким донаттаатай. Так, хайдах көрөллөр этэй. Наугали последнее сообщение. Андриан, Мичелек, Кирилл, спасибо. Спасибо донаттабыктыр. Якут Плей ханнара анонимно саһан олоронара донаттары ытылыы олорор баттык рамчик. Уф, ебать, голый мужик ты. Жестко бычыннаах этим де онна көрүҥүтэ просто тэҥнээн көрүҥүтэ бу киһини да она Красавчик. Красавчик. Он вообще мужик олорор прям Аполлон. Красавчик. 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 Дьоннору инниккынан жестко байтигынан да сипле маны диин. Ким миэхэ билигин тыһыынчаны донаттаабыт ол киһиэхэ мен туох көрдөрөбүн кусочек своего соска көрдөрөбүн индия курдук. Бля, сеплем, покажи сосок диэн кадьыктыгытыгар Коля, помнишь это слово? Ставь лайк, если ты тоже пиздели. То? А, если тебя тоже пиздили в деревне. Бля, меня пиздили в деревне. Бүтүттэ? Где? Кэннибитир. А, Мин аҕыйах катканьем овер хэп ол кэнтэн дальше маны кэпсэтэ барыахпыт. Нано бар. Нано EMP. Дьэрэ. О, бля! Так. А уолаттар отут лайк оҥорбуттар Обычно хас лайк буолааччыный. Обычно сүүччэкэйин лайк буолааччы. Чё за неактив индиин? Эст, то есть. Тынча ыытабын да дии. Ради сосков ыытаҕат что ли ол? Блин, Overwatch киирбэт меха. Кажется, это судьба ваша. По-любому. Overwatchка атан киирбэппин дии. Прикинь. Мин Overwatchка атан киирбэппин дии. Тоҕо Ошибкалы турар. Ресеттир. Сэм киирдэ. Привет, Сэм. Скин батл так. Не, мен хатан кирбэппин э, реально. Играть диэни баттыбын миэхэ ошибка таһара тура таһара таһара турар. Странно. Көрөт миэхэ, көр маннык ошибка таарар миэхэ. Что это за ошибка? Көр бу. А, хотя инициализация буола турар. Давай маннык этиэххэ. Баар онтон буолуо собака. Үтүө киэһэнэн дииллэр, үтүө киэһэнэн. Инга Антонова хоруйар. Туора качайдан ырар механа Battle.net. Вот. Туора качайдан ырар. Ким билэр. Ща кып-кыратык овердым. Потом эми чаты кытта кэпсэтэ барым. Ким эрэ туох диэни күрүтүй крутой Бляха, кто-то хочет добавиться в друзья. Ну, добавляй, да, там. Патч новый, да. Ага. Андриан берді. Бу бар, я бомж диир барахсан. Спасибо. Махтал. Не, анска мин бу аны көннөрөм туохаты. Бу, бу, блядь, тугу. Үллээбэт тээбирини. Сүгүн үллээбэтэ. Медикаменти. Нэһиилэ ааҕан, здоровалар, здорово, здорово. Саҥа герой көрбүтүм, да, көрбүтүм. Кстати, жестко крутой, сильный боетанк. Прям кайфовый. Хайдах оонньонорун билбэппин только. Это я Вейрон Плей, а, я понял, крутой гун, крутой гун өйдөөтүм а. Блин, баран чэй оҥостон. Эһиги пока кэтэһэргит Или кэтэспэккит ту. Баран кэлэбин да чэй оҥостон. Я быстро там аҕыйах тугунан. Абы, абы. И, Ваня, Васигин. А чё? Кирилл его. Настолько элбэх стикердер бар буоланнар жестко лагайдылар им блин. Спасибо. Спасибо, донатом. Да, арыт элбэх стикерэ сразу эптэххинэ хайыр буолах. Лагайдан тахсар буолах. Хата билим, как задонатить через Сберкидс, да. А. А, Б, сиськи. Ну, сиськи. Сиськи это наше все. Нам нужно больше сисек. Он, что самое главное женщине? Душа, демоналар. Миэхэ сүүс иэһээрий да ох. Мин интернеппин төлүөхпүн наада көрбөккүн да интернет интернет төлүүрбэр наада миэхэ Интернет ох буолааччы хайдах стримнэхпин мин эһиэхэ. Я еще соревновательный режим не открыл в Овере. А, давай, кытаат. Меха обновляет дитурар. Так что пока не. Пока. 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 Сүрбэ түөтэрэ бырыһын буолла дьэ. Бүтэр ыраах буолла. Да, мин чэй, чэй оҥостон кэлэм хөп. Онно. Онно кэлиэм потом. Так, я тут. Мичелек, здорово. Мичелек, здорово. Сейчас, мин хайым. Чэйбин буккуйум. АСМР кыратык, пацаны. Афанасий, здорово, дед. Здорово, Витя Кейнен. Тох солун. Хайа дуе дуда. Вот бир барыан буолла Но семена, хотя нормально. Түргэн А, хотя 3 гигабайт, ну нах. Саҥа герой тахсыбыт театр. Или как? Типа пока чичахтар, давай. Да, Джаста мигин баннават. Вы стримы баннават инилер. Вот а бывает так, что типа стримнер недоступный буолан ылааччылар. Па-па-па-па-па. Мин хохпуна ким да данан таабата да. Астория кэпсэ дииллэр Андриан Астория да. Астория туох баар историялар барытын кэпсээтим балаҕа интэриэһинэй историялары. Хас стрим аайы мин постоянно биир же историяны кэпсээччибиннэр. Хайдах миигин андаатары өлөрө сыспытын. Хайдах тоҕотой сүөһүлэрбитин ууттан быһаабыппытын уонна уонна тугу кэпсээччибин уонна как меня в школе пиздили ол үстэн урат тугу да кэпсээбэтэҕим буолаат Коль сними ограничения да меха ограничения холбонон турар да ол Хайдах хайыллар этэ? Маннык этэ да? Абей. Тимур Местиков, он сука, спасибо. Пиздец, кринж, вот нах. Не, меха ограничения умуллан турар. Ограничениялар умуллан тураллар по идее. Донат ыттым, оны эн суох эбиккин. Аа. Ким денниктээтигини? Короче, мягко свет он на сохте. А, Кассандра понял. Хайдах, тылдьаннарга көстөр дии. Яппон бу. Маны кынаан. Көр бу. Смотри и учись. Так, сейчас. Аны кынаан. Хоп. Киирдин батта да каналга. Вот, Якут Voice каналыгар киирэн, опа. Киир диэтэххэ. Киир. Вот, киирдин. Мистер Маркирян. Звук Нахер его. Вот, бастакы же донат ссылката турар. Манна киирэн. Онно, короче, Хайдах хайыт диэтит? Маны донат сууматын биэрэн, оны стикердер добавляй диэн. Там манна кини кыргыттар үҥкүлүү турар аһайдара. Маны сохранять диин. И онно тугу эрэ маны сурук-бичик хуруйаҕын. Но сбор средств ыытыаххын сөп. И все. Отправить. Я өссө редактируйдуоххун сөп там. Төһө элбэх донат ыыттар ыыппыккынан индиэкпэ. Вот. Короче, без соккойга эм без стикер ыытыаххын босхо индиэкпэ. Типа такого. Экрана обратно стикердерин маны кына бир мен ыытам онно сүүсчэкэ стикер Эсте. Он отправить деген. Вот маннык буолуохтаах по идее. Не знаю как. Хайдах көстөр. Вот сотовайынан көрөр олар булахана билбэппин. Бля, звугун ылан бестим туох диирий. Төттөрү холбоойуттан. Так, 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 так. Эй, косяктаатым. Донатона кэпсээтэ. Блин, бытаанын, жестко бытаан дио. Төрдөн үс эрэ бырыһын. Төрдөн үс эрэ бырыһын, Карл. Тоҕо иччэ бытааный? Эй, я же дурак, блин, Рутони шаппын тоҕо холбоботохпунуй да? Мааҕыттан быһа. Ким да өйдөппөт буолла, яппан бо. Сиплин эһиги ранг бөҕөтө ыла олоро буолуохтаа диэтим. Все пропало, все пропало. Коля тупой холбара индиэхэтин. Тоото, орутон чаты. Өйдөтө сатаабытым. Донаттан өйдөтүөххүнэ оччо билим это Энди. Вот я мразь вообще жестко, дьоннор жестко байтигинер. Так, окей. Вот. Донат холбоотум. Эй, чат көстөр гына оҥордум. Сиприн чатка ордахытна. Бар буолу. Орто ничат умуллааллат бэйэтэ бэйэтинэн. Холбоотум мен ити итини. Аны кини бэйэтэ умуллаалла. Ран тугунар да просто так. Для красоты диэхэ. Пятница Гокуля. Да, онньохпут только кэлин. Холбоммот ээ. Холбоммот буолаалла Рутончат. При обновлении Рутони чат произошла ошибка, приложение уже запущено, мразь это. Человек бензопила көрбүтүн да, чувак мин онноор буолуо мин озвучкалыы дьон человек бензопиланы сахалыы. Инна. Зачем? Калячат суох. Да, я знаю. Тимур, спасибо. То ты. Э, зачем задержка в стриме? А что она качественная обработка? Если прямой была она, да? Вообще прямой была она, что она картинка маннык ыһылла сылдьар буолар сөп Хэп, барта квадрат, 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 уонна миэхэ на вырабатывание информации ол барас эти качество стрима мөлтүүр, короче, если задержканы хоох оҥордоххуна. Куп бидде крутой интернеттаах буолуоххун надо, чтоб барыта маннык көстөрүн курдук. Ону хаан да көстүбэт. Мин в 4К стримныахпын сөп, хэп, только задержка где-то около двух минут им болар. Или одну минуту. Оччоно. Бу обычная задержкалаахпын, меха стандартный а, задержка где-то отутин туох секунды буолара буолуо. Где-то так. Вот, колбатым. Ээ, чат тоҕо көстүбэтэ эмиэ. Давай, холбон. Давай, давай, давай. Работай, давай. Ну, тумит суруйуҥутуй чатка кэле баҕар. Какой самый крутой интернет в Якутске, билбэппэ. На, кэллэ. Чат заработал. Е. Overwatch бихонер болла. Саңарды бихонер болла. Бихон бырыһын болла. Жаба, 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 жаба. ТТК саамай үчүгэй да билбэппинэ. Ай, маньым жестко ыйдьар диэн хондуруум жестко ыйдьар блядь. Эһэ хондурус диэн баар да. Кырдьар сааскытыгар баар буолар ол блин миэхэ оны бу короче көхсүгүтүөр манна төҥкөйөн нар олоро буолахатына нар мин маннык олорохпун наада чоонунар. Типа ебать я властный пидорас я курдук олорохпун наада. Онтукам дэлбигэ дьаманык бөхчөйөн олордохпун. Блин. Го Fortnite онньон көрөбүт там эй оп. Миха Overwatch бар. Чэ, ааммын арыйдым мен. Ааммын арыйым это. Вот ай, алаһа эбит болла. Анарата миним буһа турар, батарея жесткий халас, ол өссө маны саптан олар он жесткий идти барды. Икки совер вообще хайдаҕай говно. Бастыктаар говно. FPS-ин улааппыт онтуотунан үчүгэйчи. Бион тоҕус бырыһын болла. Аҕысты мегабайтынан качайдан киирэн бардыбатта. Оо, ехайбин. Көрүҥгүтүй бу. Блин, туох улахан баайа да? Тоҕо да? Музыка. Музыка накартыкаччыта. У меня по 10, 10 МБ качает. Ну, повезло тебе. Мин стримны олорор буоламмын бытаан буолуо, скорее всего. Бакаларын... Бакаларын диир, давай, пока. Мин квартирам тымныы. Блин. Мен биир такой дом. Типа, маннык сылаас квартира олорбут үчүгэй, тымныы квартира олорбут үчүгэй. Биир өттүнэн сылаас куһаҕан баайа мин итиини вообще үлэлээппин сөп. Биир өттүнэн аны туох баар дии. Тымныы буоларыгар оччоҕо мин сиһим ыйдьар. Тоҥнохпуна короче сиһим сразу ыйдьан саҕалыыр. Лучше буспут, чем тоҥор да. Но буолуо. Андриан олох күннээн эрэ баттатан аттарынан спасибо. А, вот. Кстати, вот донаттыргар эн либо донаттыаххын сөп, либо стикердары ыытыаххын сөп да. Эбэтэр одновременно ыытыаххын сөп да эти суммалар. Типа эн он сокой донаттаатым уонна он стикери холобур ыыттым индия курдук. Так можно или, или невозможно? Батареяны сабыххыный. Но ты самый и так кыраҕа турар хорох батареялар. Ну, син А, Коля, лах уже онньон бүтэн эрэллэр батта. Я не успел. Че, ладно, зато чаты кытта онньом, да, чат? Вот чаттарын кытта онньон көрүм. Вейрой плей олох мечтайдыр аҕай балах батта миин кытта онньуон. Стикер суох меха. Хайдах суоҕуй маннык гынаан, короче, маннык гынаан, көр бу, көр бу маннык гынаан, маннык гынаан, хэпте, уонна маннык гынан киэн, инна, маннык гынаан. То-то. По ссылке в описании киирэн, хэппи, мин канал бар, вот, киирдин, эн канал бар диэн, под видео, под стримом, короче, киирэн. И вот, онно аллара манна стикеры диэн бар, стикеры, көрөн ба? Сотойынан донаттыр булаххана, а, миэхэ телефон билбэппин чону, сарян брат. Телефон буолааны билбэппин. Телефон, телефоҥҥа бэрибэккэлэн көрбөтөм. Но компьютерга вас үлэлиир бу. Не знаю. Просто хочу попробовать с кем-то поиграть, в, а то друзья что-то жестко хейтит. А. Ну, я тоже хейчу. Дьэ, оонньоо. Оонньуохпун баҕарбаппын сегодня. Тугуй иһэ олороҕунуй да? Пивас эндинна онньатым. А так пиво туга ди бу. Тоҕотой. Стаканы. Но чэй иһэ олоробун мин. Нар мечтать этим типа мандык улахан биир эмэ мандык чаасканы уонна ол чааска уже улахан чэй оҥостон баран иһиэхпин. Эйиэхэ оннук санаа суох да? Суох этэ да. Типа улахан чааскаланар. Ханна даҕаны баран элбэхтэ төттөрү-таары сүүрбэккин кухняҕа по сотый раз типа чай кутта, уу кутта да. А просто аттыгар маны улахан баай чааска турар и все. Аны иэһиэ сылдьаан. Дуһайбыттык. Мен кружкам литровой де 2 литрах коланы за два раза ечу. Оны кэҕирдээн да постоянно это бля видеолар курдук который Хадыр негр бар это диэн газировкалары жестко түргэнник иһэр уонна жестко кэҕирдэр. Өйдөөппүн эниигин. Оҕоньус буолла. Оҕоньус лайк. Э, лайк диэн. Оҕоньус лайк эбитэ буоллар. Оҕоньус барыһын эрэ буолла саҥарда. Сатаан ыппаккын быһылаах телефонунан стикер. Э, оннук буолан пахай. Говно. Зря старался тогда, эндин. Вот тоҕус лайк буолла вот. Эй, да, ждёрден лайк буолла вот. Нихера себе олох чат көттөнө. Молодец олох. Олох туох бөҕөтө. Актив бөҕөтө. Активка мээнэ просто так за даром хүтүү оҕо. Син бир мин тугар гынам. Вот. Сүүс лайк, лайк хомуйдахпытына, оччоҕуна мин Не знаю, тугу гынарбын билбэппин. Покажу кусочек соска. Өйбөр олар киирэр, короче, бүттэ оны. Сыгынньахтамап. А так кусочек соска көрдөрүөхпүн. Я же Аполлон, блин. Бэм кач тухпан формабын көрдөрөм Джоджо истинной формабын. Эти были туох баар это вот сценка баар это вот Джоджоға. Типа, это испытание. Судьба бросает меня... С... судьба снова бросает мне вызов, но я с ним справлюсь. Типа, туох диир это? Туох диир это оттого это? Чтобы стать мужчиной, мальчик должен преодолеть ошибки юности. Искупить свои ошибки юности. Инне баран хыынньатынан киэр батта уонна эр киһи буолан барбатта. Ну, ким көрбүтэ окей дела. Джоджо көрөр крутой сериал. У тебя какой размер чего? Ноги, руки, стакана? Поконкретнее. Тебе кто разрешил надеть трусы? Да. А Б. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан долго спасибо. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. А, уон соккой донаттабыт уонна уон стикер ыыппыт красавчик. Вот, инники үлэлиир буолахпат. Спасибо. Спасибо. Жестко кыһаллан суруйа хуйалар диэн стикердэр маны. Даже, э, кстати, прикинь, стикердэринэн маннык чмо диэн суруйан, короче. Эбэтэр лох. Я не знаю, типа кылгас соҕус маннык туора тыллары хуй и не говори хуя пола. Кыһалыннаха. Двери уж у тебя сзади. Бу да. Бу хартуна. Бу туох покрывало. Бля тоҕо наадалааҕын. Маннык гынабын сөп мен маннык гынан баран саптайабын. Хөп. Саптабын. Уонна озвучкалыр бар маннык эха ол бара суохта хоох болор миэхэ. Уонна мин спокойно турабын уонна маннык озвучкалыахпын сөп. Маннык гынан киирэн сөп. Опа. Если маннык гынан уонна маннык озвучкалан киирэн баран. Типа Ямате кудасай, сэмпай. Индия курдук онно озвучкалыгын. Вот анимелар обычно оннук озвучкалааччыбын. Туох эрэ онньу онньу ордоххуна кулгаахар пердеж иин. Туох чё ты блин? Арааны звуктар тыаһата хуйня надо диэ донатка очоо харчы бу бөҕө буолуо бөҕө кэлиэ а типа донаттаатахтарына типа туох эрэ кэлэр э ханна эрэ звук тыһыыр и прочее говно да Да, ну конечно оҥоруохха сөп, но потом. Это когда-нибудь потом. Абаһалаах оонньууларга оннук үчүгэй баайылааччы. Типа скримердэрин буолаллар оччоҕуна мин типа соһуйаҕын даже донаттыһыттан. О, можно играть-то, серьезно, давай, Overwatch, не подведи, холбонера мразь. Ну-ка. Ебать, а меня ошибка. Заебись. Бүгүн онньоохпут, онньоохпут буола. Ким эрэ мигин пиздигин инде вот көрбүн. Играть диэн баттыбын. Эп, играть диэн баттыбын. Уонна көрбө, көрбө. Опа нахай. Типа холбоноору курдук гынна. Типа гынна-гынна он хүтэн Пожалуйста, пишите свои действия на момент возникновения ошибки, чтобы могли понять, э, что ее возвело. Пошел нахуй. Может быть, мин антивирус араарыахпын надо, что ли? Оччоҕуна биирдэ холбонуо баҕар. Или VPN холбуохха надо. Сейчас мин приостановить защиту до перезагрузки. Диэн киэбит. Опа, стрим умуллаан Пилю. Так. Өссө виде. Была не была демора. Попробуй запустить из, от корневой папки. Сейчас попробуем, сейчас попробуем. Охуенно, меха Вылетай, турар постоянно. Тора ошибка. Неизвестная ошибка. Меня сейчас забанили, что ли, отчаялах. Арай бан найс питтерин мин. Молодецтар. Көрбөккүтүн, а? Запустить от имени администратора. Чера. Пошел нахуй, дед, ты меня ханю. Эй, елка, у него по пололах вообще би. Пошмет, сука. Олеттер. А? Көмөлөһүннэрэ мин хатан ойурбачка хатан килбэппинни. А. Эй, Ошибкалы турар. То есть киирэр черный экран буолар, уонна ошибка таһынан Типа, опишите ваше впечатление от ошибки Индия курдук. Хуй. Бля. Не, Какие нормально. впечатления могут быть от ошибки? Ну, типа, опишите возникновение ошибки Индия П. Көрдөр. Аха видеокартаҥа мэхэдэр ол буппатахта. А, может из драйверов, блядь, кадиктаны. Бороҥҥо мэхэ туртаата туора ошибка булаһарпытый. Марон, онно хайдах хайаабыккыный? Погоди. Подкачка это вот. Саҥаттан качайдаабытынна. О, подкачка туора Подкачка диэн? Чэ. Кашта. Мин NVIDIA-ны драйверын качайдан эрэбин. Может, из-за этого? NVIDIA драйверын качайдаан эрэҕин да? Мгм. Миигин баттахын киһили кырыттарар дииллэр. Пока ты ухаевканы Миха. Угу. Диан да. Тох киранти. Мой компьютер свойства. Угу. Свойства. Там. Угу. Так. Дополнительные параметры системы. Угу. Быстродействие параметры. А, сейчас. Быстродействие, да? Дополнительные. Свой система. Ханна быстродействие. А, может, манна? Сейчас. Атыңа кирәҗәм балах. Ян Сулуллах та. Демонстрация мөрө. Аттыга турабынна. А. Свойства потом токикли. Дополнительно Быстро. кирет. А? Дополнительно деньги. А. О, это вот так, атын отдел бабыт дети. Дополнительно. Оня Дополни... А, О, дополнительно. параметры деньги. Бу да? Параметры. Ага. Итиннэ. Дополнительно. Мгм. Мгм. Он это изменить правде. Ага. И там галочка деген. Автоматически выбирать объем файла подкачки, да? Ага. И все, да? Бүтті да? Бүтті. А, он перезагрузка надо, да? Лао-ох. Ладно, мен перезагрузкалан келехпин надо было хочу, надо. Сейчас. Ладно, спасибо. А- Сейчас, кэлиэм. Чат, мин сеплин стриму перезагрузкалан ыларым бу. Ким донаттата да, көрбөккө Блин, сейчас. Лох хуйня, говорю, блин, вот. Тимур, он тасаккоин. Блин. Чат, жестко оригинальный жанр где? Сеплин мин стримы э, перезагрузкаларым буолла. Сеплин көр бу мин окей диэни баттам, оны перезагрузка хааланыга. Готовы да подождать? Потом иккистээн стрим холбуоҕум. Очон ойрубач өнүөхпүт этэ. Ну? Готовы да, готовы да. Окей, окей, все. Баттатым. Баттатым оны перезагрузка көрдүм. Ча барда нахуй. Тохтоо буолбатай. Сейчас, мне реально перезагрузка надо. Остановить этим трансляцию. Уонна кэлиэм. Потом. Чэ, ладно. One, two, three. Уонна умуллардым стримы. Раз, два.